Horlama ve uyku apnesi tedavisinde bazı hastalarımızda cerrahi yapamıyoruz. Hastamızı muayene ettiğimizde burunda ufak tefek sorunlar var, bunları çözeceğiz radyo frekansla. Ancak sorun damak yapısında, morfolojik yapısında, çene yapısında. Damağı kubbe, daha önce zaten çocukluk döneminde bademcik ameliyatı da geçirmiş. Hyoid mesafesi, boyun mesafesi çok kısa. Biz cerrahi müdahale yaparak damak bölgesine müdahale etsek de sizin horlamanızı ve uyku apnenizi tedavi edemeyiz. Bu tür hastalarda tedavi seçeneği bitiyor mu? Bitmiyor. Bizim bu sorunu çözmemiz lazım. Ne yapıyoruz? Sizi uyku testine sokuyoruz. Uyku testinde bazı ölçümler yapılıyor. Çıkan değerlere göre eğer orta yüksek uyku apneniz var ise o zaman CPAP cihazı, maske tedavisi kullanmanız lazım. Bu tür hastaların cerrahi indikasyonu yok. Bu da çok önemli. Yani her hastaya cerrahi yapılır kuralı yok. Ama her hasta tedavi edilir.